Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini cara ganti dinamo pengering. Harga dinamo pengering sama harga dinamo cuci bedanya sedikit selisihnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi main-main dengan mesin cuci ya. Dan di sini masalahnya untuk yang dinamo pengering yang sering-sering ganti atau lemah. Berhubung harganya dinamo untuk pengering dengan pencuci itu harganya beda cuman sedikit, tidak ada salahnya kalau untuk pengeringnya kita kasih dinamo yang untuk cuci punya. Untuk masalah as ini panjang, yang as untuk kering kan pendek, kita potong saja. Kita ukur saja begini ya, ukur. Ini kan jauh sekali bedanya. Nanti kita tanda baru kita potong. Setelah kita potong, kita tes, masukkan ini. Dan berhubung ini sudah dol, tabur aja langsung di sini. Nah, ini selanjutnya kita pasang ini, kita ukur pas saja. Ini putarannya lebih dapat. Tentunya kalau putaran lebih kencang, baju juga akan cepat kering. Kita sudah pasang di tempatnya. Kita coba. Setelah terpasang, kita tes. Sudah berputar, tinggal kita bereskan semua. Kita tes. Oke, terima kasih, selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.